بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда вай, мехкахой. Вайна ма харра, ер хьатӀабена латташ бар чӀоагӀа база мархий бутт ба, чӀоагӀа еза ха я. Къуръан чу Дала белгалъяьккха: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان, йоах Дала. Ер мархий бутт, ер Рамадан бутт, аз шийна чу Къуръан доссадаь бутт ба, из Къуръан шийна чу нийса никъ белгалдоахаш, хьарам-хьанал къестадеш дола бутт а ба. ШоллагӀа, цу бетта чу Дала Лайлатул-Къадри бийса белгалъяьккхай, хӀана аьлча именно цу мархий бетта цу бийсан къаьстта доссадаьд из Къуръан. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر, йоах Дала. Ер Къуръан из Лайлатул-Къадри бийсан доссадаьд, чӀоагӀа еза бийса я из, 1000 бетта даьча Ӏибадатал дезагӀа да цу бийсан даь Ӏибадат. Ши саг мел воацача сага цу бийсан Ӏибадат даьча сага Дала гешт дергда, кераста саги, шарӀан бехказло йоацаш, бусалба нахацара эгӀа ваха саг мел воацар. ШоллагӀа, ер мархий бетта чу чӀоагӀа Ӏибадата нах совбувлабеш йола моттиг я из, Ӏаьржа хӀаман нах гаьнабувлабеш йола моттиг я из. ТӀаккха къаьстта тахан вайца герза латташ йола моттигашта юкъера моттиг я, къаьстта кхалнахаца хоттаденна долаш дола дакъа, кхалнаьха тӀера Ӏодаьха барзкъаш, кхалнах барзкъа балар, хӀана аьлча Къуръан чу Дала: قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن, йоах Дала. ДӀаала цу кхалнахага, я РасулаллахӀ, йоах. ДӀаала, йоах вайга а Дала, цу кхалнахага дӀаала. Шоай дегӀа бехке моттигаш, хоза маьженаш, хоза лийнаш гуча ма яха ала царга, йоах Дала. Гучахь йолча юхьи кулги мара. Шоай дувхар ӀотӀадувха, шоай корталаш ӀотӀакхахка, къамаргаш накхаш къайладоахаш. Царна дезагӀа долаш дола дакъа, дикагӀа дола дакъа из да. Цудухьа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, наӀалт кхайкадаьд дегӀ гучадаьккха араяьннача кхалсага моллагӀа йолча заман чу, хьакъаьстта мархий бетта чу. ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, мархий бутт бувцача моттигашка йоах: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة من أن يدع طعامه وشرابه. Ер мархий бетта чу да, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьарам хӀама оапаш, харц хӀама, харц дув, Дала хьарам даь хӀамаш, уж дутца а дуташ, яа хӀама малар дита вагӀаш вар вий, даар малар дита дезаш вац из. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, яа хӀама мегаргда хьона яха маӀан дац цун, йоах, мискъал заррат миссел маьл-м бац цун яха маӀан, иштта тӀекхира маӀан доал цун. ТӀаккха из марха кхоаба а кхоабаш, из хьайоагӀаш йолча из кхалсаг из дувхар гучадаьккха, наст гучаяьккха, пхьарс гучабаьккха, юхь гучаяьккха, из лелаш хинначул тӀехьагӀа из маьл дӀабоал цун. ХӀана? ХӀана аьлча Къуръан чу Дала цхьаькха метте белгалдаьккха да цу тайпара куц. Дала йоах: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Оаш гӀурбана а, сагӀийна а, оаш доадеш дола инкалаш а доахан жеа дий, йоах Дала. Из дулхаши, из цӀийнаши дац шоана АллахӀага дӀакхоачаш дар, йоах Дала. Амма бакъда Даьла духьа даьд оаш, Даьла духьа даь дац оаш. ТӀаккха из аят доаладаьд Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо, имам Бухаречо тхьовра доаладаьча хьадиса цига аьннад цо: ер хьарам хӀамаш дуташ воацаш волча сага мискъал заррат миссел мархий бетта чу маьл-м хургбац цун. Тхьовра денз цхьа мел доагӀаш дола уж дикаш дохаду цо. Къаьстта Дала наӀалт аьнна доккха дола къиношта тӀехьара къа да. Къаьстта кхалсага шийна валлахӀи хьога из дас ца оале, хьога нано ца оале, маро ца оале, вошо ца оале. ХӀана аьлча мехка мел ягӀаш йола кхалсаг вайна хов, зӀамигара йоаккхар АллахӀах тешаш я из. لا إله إلا الله оал цо. Ламаз ду цо, цхьайра кӀезига юхаяьннай, хьал хьона да из. Хьо хьакхеллача Дала хьога йоах, хьажал, дувхар ӀотӀадоха. Даиман ӀотӀадоха дувхар. Ну, къаьстта мархий бетта чу ӀотӀадохалахь. ХӀана аьлча мархий бутт аз къаьстта банна бетташта юкъера бутт ба хьона. Цу хӀаман тӀа сутара хила деза вай. Дика хӀама хьаде сутара довла деза вай. Хьарам хӀамах лорадала деза вай. Дала цу хӀамангахь товфикъ лолда вай. Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.